ya. Sebenarnya keluhannya apa dulu ya Bu ya? Dia batuk pilek Bu. Oh iya, baik Ibu. Nanti saya akan melakukan pemijatan. Sebelumnya saya mau menutup jendela dan pintunya dulu ya Bu ya. Ya Ibu, ini kan tadi Ibu meminta untuk dilakukannya pijat pada anak ya Bu ya. Sebelumnya emang sudah diberitahu oleh dokter ya Bu ya untuk melakukan pijatan ya Bu ya. Baik, jika seperti itu, nanti prosedurnya saya akan memijat bayi Ibu di tempat tidur ya Bu ya. Nanti saya akan menggunakan air BB oil dan juga menggunakan kompres untuk air hangat dan air dingin. Bagaimana Bu? Apakah Ibu setuju? Iya Bu. Saya jika Ibu setuju, silakan ya Bu tanda tangan terlebih dahulu ya. Ibu kali Ibu bisa membuka pakaian bayi Ibu di tempat tidur. Saya akan mempersiapkan alat-alatnya dulu ya Bu ya. Iya Bu. Bisa buka bajunya kan Bu? Bisa. Ya, silakan dibuka dulu. Saya mau menanyakan alatnya dulu ya Bu. Alat-alat yang dipersiapkan adalah handuk, baby oil bisa diganti dengan menggunakan minyak zaitun, air hangat untuk mengompres, dan juga air dingin untuk mengompres. Sudah dilepas ya Bu ya bajunya ya? Baik, saya ambil dulu ya Bu ya bajunya. Permisi ya Dek ya. Ini bajunya saya taruh sini ya Bu ya. Bu, sebenarnya permisi saya mau cuci tangan dulu ya Bu ya. Iya Bu. Permisi Bu. Halo Dek, namanya dedeknya siapa ya Bu ya? Dede Reisha. Dedek Aisyah ya. Halo. Berapa bulan ya Bu ya? Ini baru 3 bulan. 3 bulan ya Bu ya. Baik, nanti saya akan pijat ya Bu ya. Satu, dua, tiga, 10. Dua, tiga, 4, 5. Satu, dua, tiga, 4, 8. Satu, dua, tiga, 4, 100. Satu, dua, tiga, 4, 5, 6.
dua, tiga, empat, 10. Satu, dua, tiga, empat, 10. Satu, dua, tiga, empat, 10. Satu, dua, tiga, empat, 100. Dua, tiga, empat, 10. Dua, tiga, empat, 10. Ya Ibu, ini tadi dedeknya udah saya pijat ya Bu ya. Nanti selanjutnya akan saya mandikan. Saya mempersiapkan air hangatnya dulu ya Bu ya. Sebentar ya Bu.